Des mots. Des mots qui s'échappent. Des mots qui s'échappent des mains, des mots qui s'échappent. Des mots qui s'échappent des regards. Des mots qui s'échappent des corps. Des mots qui s'accouplent. Des mots qui se repoussent, des mots qui s'interposent. Des mots barrières. Des mots bras ouverts, des mots teintés, des mots primaires, des mots, des mains, des enchevêtrements, des caresses, des mots tendres, des mots doux. Des mots sans parole, des mots sans voix, des mots silencieux, des mots, des mains. De petites lucarnes entre les doigts, des longues vues, des jumelles. Des pieds de nez, des bois de serre. Des claquements, des mots, des mains, au bout des doigts, sur le bout des ongles, des mains qui lisent sur les lèvres, qui écrivent sur les corps, des mains qui tracent, qui suivent les courbes, qui cherchent l'horizon, des mains qui parlent, qui demandent, qui veulent savoir, qui tendent l'oreille, des mots qui tremblent, qui hésite, qui pince, qui égratigne, qui griffe, des mots dans les mains, des mots tendus, des mots levés, des signes qui assignent, plus un mot, plus un geste, les yeux dans les yeux, des mots dans les mains, mon petit doigt m'a dit. On déballe tout, on déballe tout, on donne, on jette, on trie, on déchire. On brûle, on fait table rase, on crache le morceau, on crache à la gueule. On se met à table, on révèle, on s'allège, on arrête de faire l'autruche. On s'harmonise, on s'équilibre, on déballe tout. Dis-moi si tu rêves encore. J'ai un doute dans l'œil droit. J'ai comme une hésitation qui me pince la langue. J'ai comme un tremblement qui me vole mon sommeil. On déballe tout. On passe à la caisse, on arrête de passer à l'as. On ouvre tout ce que l'on avait ficelé. On arrête de faire comme si on ne savait pas, on cherche pas l'excuse. À la trace, je me suis à la trace. Je me bats avec mon ombre, je me chamaille, je me tire les vers du nez. On déballe tout, on ne mise plus, on ne joue plus, on ne joue plus avec le hasard, on déballe tout. La vie qui nous coûte parfois plus, plus que ce qu'elle ne nous rapporte. La vie que l'on pousse sans profiter de la descente. On déballe tout, on se régénère, on se révigore, on s'accroche par une main, par un doigt, on déballe tout. Dis-moi, dis-moi si tu rêves encore. Origine, origine, bien avant et pour toujours. Un regard sur le passé. Mais qui ont-ils été? Des êtres de passage, tout comme nous le sommes. Des racines tournées vers le ciel. Des prénoms qui se transmettent, origine, bien avant et pour toujours. Tous, tous issus du même creuset et des frontières mouvantes, portées par le courant, ce que l'on m'a dit, ce que l'on m'a menti, ceux qui sont partis des familles, des communautés, des pays, qui se font, qui se défont, mais qui restent liés par le fil du temps. Si nous savions vraiment qui ils ont été, peut-être que nous saurions qui nous sommes, que nous saurions que nous avons été l'étranger de ces étrangers, peut-être que nous saurions que le sang qui coule dans nos veines émane de la même source.
d'un homme, d'une femme, d'un village, d'une ville, d'un pays, de celui qui, de celle, fils d'un long voyage, d'un mur en ruine, de terres asséchées, de terres brûlées, de valises portées sur l'épaule, d'enfants tenus par la main, d'hommes meurtris, de reconnaissance oubliée, fils de la rue, de la curiosité, de l'œil aux aguets, des courses ensorcelées, des nuits trop froides, des poings fermés, des contrées reléguées, fils de mers endeuillées, de nuits transpercées, de fenêtres entrouvertes, de brèches, de derrière l'horizon, de derrière les premières vagues, de derrière le rideau de brume, de derrière les barrières de montagne, de derrière le dernier virage, de derrière, fils d'un autre monde, d'un autre pays, fils d'une ritournelle sans fin, fils de chacun son tour, de ce que l'on ne sait pas, de ce que l'avenir nous réserve, fils de l'étrangeté, de la singularité, de la nostalgie, d'une douleur sourde, de voix lointaine, de fierté et de regret, d'une identité tronquée et erronée, fils d'une langue, d'un dialecte, d'un patois, dont les mots sont intraduisibles, parce que jamais, jamais ils ne réussiront à dire tout ce que l'émotion de la voix qui les énonce. Fils d'une lignée à recommencer. Au début, nous étions des étrangers, puis les étrangers du village, puis les enfants sont d'ici, puis il ne suffit pas d'être né là, puis ce n'est pas mon problème. Moi, je sais d'où je suis, quoi que vous en dites, quoi que vous en pensiez, fils de, ils n'étaient pas venus pour ça, mais au moins ici, eux, fils de l'exil, j'espère que je serai là quand ils partiront, j'espère que je saurai leur tenir la main et que nos derniers regards diront tout ce que la pudeur nous a empêchés de nous dire. J'ai entrepris d'avaler des barrières, comme on avale des couleuvres, de me transporter, comme on m'a déposé. J'ai entrepris d'ouvrir des brèches, comme on m'a ouvert les veines, de me bercer, comme on m'a illusionné. J'ai entrepris de faire corps, de rire, comme on m'a fait pleurer, comme on m'a bâillonné, d'ouvrir les bras, comme on m'a entravé. J'ai entrepris de demander la monnaie de ma pièce, le juste retour des choses. Digne et droit comme le temps qui nous met à genoux et qui nous relève, comme la nuit qui nous enveloppe et qui nous oublie, comme l'épaisseur du désir qui nous alourdit et qui nous libère. Digne et droit, un pas devant l'autre, une main sur le cœur et une main sur les yeux. Digne et droit, comme la sentence qui nous hurle dans les oreilles. J'ai tourné le dos, sans tourner les talons, sans détaler. J'ai jeté le fil comme on jette un filet. J'espère que la pêche sera bonne. Une nouvelle journée commence. Une nouvelle journée à se regarder dans les yeux. Digne et droit. Les vies se coupent, les vies se cassent, les vies s'échangent, les vies balancent, les hasards contrebalancent les vies. Les vies se croisent, les vies s'éloignent, les vies traversent. Et personne n'appartient à personne. Les vies donnent, les vies arrachent, les vies se perdent, les vies s'arrêtent. Et personne n'appartient à personne.
En mi mundo las estrellas no sirven para nada. En mi mundo, las estrellas son los ojos de los que viven en la tierra. En mi mundo, las estrellas son los soles de los desafortunados, son las lágrimas de los muertos que saben que la muerte no sirve para nada. En mi mundo, fundo todas mis esperanzas en las generaciones presentes para que no se vayan sin rectificar los errores de sus predecesores. En mi mundo, je les regarde grandir, mais je ne veux pas les voir vieillir. Je ne veux pas que la réalité les empêche de réaliser. Je les veux libres de penser, libres de rester, libres de partir, libres de m'oublier. Je les regarde grandir, mais je ne veux pas les voir vieillir. Je veux qu'ils aient le plaisir de ne pas suivre, le plaisir de marcher dans des traces qui n'ont pas laissé d'empreintes, le plaisir de suivre des doigts qui n'ont indiqué aucune direction, le plaisir de regarder dans l'entrebâillement des portes, le plaisir de laisser traîner leurs oreilles, le plaisir d'abandonner leur fer sur la table, le plaisir de ne suivre aucun chef, le plaisir de tomber de leur propre échelle, le plaisir de marcher sur leur propre toit, le plaisir de relever leur propre combat. Je les regarde grandir, mais je ne veux pas les voir vieillir. J'accroche toujours une bonne étoile au-dessus de leur tête, même quand je ne suis pas là. Surtout quand je ne suis pas là. Quoi qu'il arrive, même les nuits sans lune, passe lo que passe. Je compte sur toi comme tu comptes sur moi. Pèse de tout ton poids, pèse. J'espère que la vie ne nous épargnera pas, qu'on les barbera, qu'on la videra de ses indécences, de ses astringences. Pèse de tout ton poids, pèse sur moi comme je pèse sur toi, avec légèreté, avec sincérité. La mort ne nous épargnera pas, ne nous épargnez pas nos vies. J'œuvre dans le sens de la résistance, une résistance douce, sanguine, pas sanguinaire, une résistance créatrice et solidaire. Je suis content de te voir, content de savoir que l'aigreur n'a pas pris le pas sur la fureur. On changera, mais on veillera à toujours pouvoir se reconnaître. Je compte sur toi comme tu comptes sur moi. Je pèse sur toi comme tu pèses sur moi, avec légèreté, avec sincérité. Je me réserve un droit de regard sur l'avenir que je me prépare. Jamais je ne me déferai de la responsabilité pour laquelle j'ai lutté. Notre amitié est construite sur une base stable, totalement modifiable, sur des pilotis qui s'élèvent au-dessus de toutes les orthodoxies. Les absents ont toujours tort, on te décide de leur sort en leur défaveur. Je compte sur toi, comme tu comptes sur moi, je pèse. Tu pèses sur le présent de notre avenir, sur l'avenir de notre enquérir. Quiero quedarme con lo mejor, sin olvidarme de lo peor. Je suis partisan d'une guérilla humaine, d'un choix salvateur qui ne nous mettrait pas en demeure. Je compte sur toi, comme tu comptes sur moi. Contaminé, atteint,
atteint en profondeur, sans même s'en rendre compte, sans même le prendre en compte. Afflux d'informations, afflux d'images, afflux de bonnes résolutions, de bonnes intentions, de conseils d'action, de conseils d'éducation, de conseils de vie. Contaminé, atteint. Manger sain, vivre sain, baiser sain, vivre dans l'harmonie de ce qui se dit, se porte, se fait, contaminé, atteint. Virus, symptômes, messages publicitaires, phrases choc, la révolution est publicitaire, la politique pédagogique, la grève, la résistance ne sont que des éléments inscrits dans un processus où chacun joue un rôle, où chacun fait son jeu. Le défilé des retraités, le défilé des 35 heures, le défilé des lycéens, le défilé des enseignants, le défilé des chômeurs, le défilé des délocalisés, le défilé des usagers, le défilé, une attitude perdue dans un comportement, une attitude perdue dans un processus global, contaminé, atteint. On cite Rousseau, on cite Platon, on cite Malraux, on cite Sartre, on cite, on régurgite, puis on s'en remet à Dieu, à la science, aux études de marché, aux analyses politiques, aux critiques économiques, on s'en remet aux chiffres, aux indices, aux courbes, aux ratios, aux états de service, aux évaluations, aux notations. On change les mots, on change le sens, contaminé, atteint. Le virus mute, ni pour, ni contre, avec, dedans, à l'intérieur, au plus près. Le virus mute, contaminé, atteint. Je ne cherche pas un mode d'emploi. Je cherche un mode de vie, ni pour, ni meilleur que le vôtre, que le sien, que les leurs. Je ne cherche pas un mode d'emploi. Je cherche un mode de vie. Je cherche. Contaminé, atteint. Porteur sain. Marre des projets réalistes, des secteurs porteurs, des réformes qui sonnent comme des coups de grâce. Marre que les luttes d'hier soient balayées d'un revers. Marre de se contenter d'un petit verre de rosé à la terrasse d'un café. Marre que l'on prenne les pauvres pour des cons. Marre, cette nuit, je ne veux pas rester seul. La nuit n'a pas voulu de moi. J'ai bien essayé de compter des bombes, de compter des missiles, de compter des morts. J'ai bien essayé. Pas moyen de trouver le sommeil, aucun rêve à l'horizon. Depuis le temps, la vue du sang devrait m'assoupir. J'ai bien essayé de compter des drones, de compter des avions de chasse, de compter des sous-marins, de me chanter un hymne national. J'ai bien essayé d'abreuver mon sillon. J'ai bien essayé de compter des balles, de compter des grenades. J'ai bien essayé mon chemin de Damas. La nuit n'a pas voulu de moi. Aucun rêve à l'horizon. On débat, on parlemente, on jette des mots, des phrases, on tourne, on contourne, on biaise. On attend au virage, au coin de la rue. La surprise, quelle surprise! Le lait oublié sur le feu, toujours une histoire de temps, d'analyse du temps passé, du temps perdu, du temps à venir, toujours. Toujours une histoire de ce que les hommes ont fait, de ce qu'ils ont combattu. En débat, on parlemente. On veut naviguer avec une seule rame, escalader avec un seul bras. On veut faire parler les nuages, lire l'avenir les yeux bandés. On regarde les vieilles pierres se fissurer, on rapièce avec des aiguilles sans fil. On attend la crue, la décrue, on crapote, on frime, on montre son cul, on regarde son nombril, on marche, on ne sait même pas où l'on met les pieds. On fait les fiers à bras, on joue les durs, on renvoie la faute, on montre du doigt, on se défausse, on débat, on parlemente.
J'ai sous les yeux des valises pleines de nuit. Que se passe-t-il? Que se passe-t-il vraiment en Syrie aujourd'hui? Certainement pas les mêmes phrases, ni les mêmes mots. Certainement pas le même langage. Ont-ils vraiment tout dit pour ne plus avoir qu'à le redire? Certainement pas. Certainement pas puiser dans l'histoire comme on puise dans un puits sans fond. Certainement pas le même contexte. Je me demande comment l'homme est devenu aussi grandiose et aussi insignifiant à la fois. Comment l'ampleur de la débâcle est balayée dans un coin, comment le petit monticule est en train de devenir une montagne, et comment des êtres se détournent de la réalité, comment un homme choisit de finir ses jours suspendu à une corde au-dessus de son bureau. Comment? Et si on parlait des masques, du bandeau, si l'on parlait sans crainte de nos peurs, de nos interrogations, si l'on parlait de nos cœurs qui hoquettent, si l'on parlait, oui, on peut tout se dire, dans la limite, dans la frange, dans la limite des larmes, des cris, des incidents de parcours, dans la limite des illusions, des amours, ruptures, blessures, hommes jetés en pâture, femmes tondues, sexe forcé, banc de la société, rejet, rebut, destruction lente, sadisme feutré, aiguille rentrée dans le veine. J'ai connu le fond de la pièce et le regard concupiscent. J'ai connu les mains molles, les plaintes et les haines. Je comprends, non, certainement pas les mêmes phrases, ni les mêmes mots, certainement pas le même langage. On appuie là où ça fait mal, là où la peau se hérisse, là où les dents s'entrechoquent, là où les yeux s'aveuglent. Mon cœur ne parle pas, mon cœur ressent, mon cœur apprend, mon cœur bat et dicte à la fois. Rien ne sort de mes veines, ce sont mes tripes que je dépose. Je suis déjà nu, à vif, écorché, je me rappelle, tout se rappelle à moi. Que vais-je faire avec tout ça, l'un sur l'autre? Un passé qui m'interdit d'envisager, montrer les dents, sortir les griffes, un avenir qui ne veut pas se dire, certainement pas les mêmes phrases, ni les mêmes mots, certainement pas le même langage. Ce n'est pas que le monde change, c'est que l'on ne veut pas le voir changer, qu'on se résiste à se confronter, qu'on se questionne et qu'on oublie, qu'on s'écartèle et que l'on a des convictions que l'on jette au pilon. Les journées se suivent et se ressemblent. La réflexion n'est plus qu'une extraordinaire banalité où l'on sépare le bien du mal, où l'on éteint le feu et où l'on ravive les braises. J'aime, je n'aime pas. J'embrasse, je n'embrasse pas. On institutionnalise la révolte. On l'achète, on la baise. Certainement pas les mêmes phrases, ni les mêmes mots. Certainement pas le même langage. Mon amour. Mon corps perdu, mon corps parle, mon corps devance. La main crispée, les lèvres mordues, les ongles qui rentrent dans la peau, les jambes qui flagellent, les doigts qui s'introduisent, le cœur qui claque, l'estomac qui vrille, les intestins qui s'éparpillent, ma tête qui tourne, qui se laisse bercer par le vent, mon amour. Aujourd'hui, mon corps porte mon âme. Aujourd'hui, le silence n'est plus une sentence, mais pas, ne trébuche pas sur les mots qui tombent des poches des passants. Mes mains se promènent le long de mon corps. La nuit a joué en ma faveur. Elle m'a porté à bout de bras. Il paraît que les gens veulent tout de suite. Moi, je veux tout, avant. Face à moi, un enfant me regarde. Que comprend-il? Certainement pas les mêmes phrases, ni les mêmes mots, certainement pas le même langage. La vie,
La vie est un poème. La vie est un poème que l'on écrit soi-même. Une belle mélopée que l'on peut s'accorder. Un filet de lumière qui transperce les barrières. Je me suis prédit un avenir radieux. Je n'accepterai le hasard que s'il est en mon pouvoir. Je n'accepterai l'inattendu que s'il n'est pas superflu, la vie. La vie est un poème que l'on écrit soi-même, sans théorie, plein d'énergie, une impulsion qui suit les émotions, une voix cristalline. Un long poème épique, sans fait d'armes ni topique, une démarche individuelle, avec des incidences plurielles, la vie. La vie est un poème que l'on écrit soi-même. Je ne me contenterai que de mes rêves. Je suis prêt, prêt à me faire violence, pour ne pas faire allégeance, pour respecter l'échelle de mes valeurs. Je n'ai pas de revanche à prendre. Je veux juste suivre la tendance de ma persévérance. Je suis tout simplement patient et vigilant pour que les choses arrivent avant. Je me suis construit une tour, j'ai érigé mon mystère dans leur belvédère. Je me suis accoudé à leur énoncé, j'ai introduit mon cheval de Troie. Je ne récolterai que les fruits de ma prophétie, la vie. La vie est un poème que l'on écrit soi-même. Par à-coups, j'avance par à-coups, en fonction de la pente, des chutes, parfois à sec, parfois inondé, j'avance par à-coups. Je m'agrippe à tout ce qui grippe, je m'attache à tout ce qui tâche. Je traite les problèmes à l'un, en même temps, à tour de rôle, pour que le temps soit mon meilleur adjuvant. Je ne suis qu'un sculpteur d'eau douce, qu'un laboureur de syllabes, qu'un peintre des profondeurs, un récolteur de vie qui préserve ses racines tout en tentant des greffes clandestines. Je trinque aux métaphores cangeleuses, aux allitérations sorceleuses, aux métonymies enjôleuses. Je bois à leurs veines jusqu'à ce que la rime se brise, qu'elle éclate en morceaux, jusqu'à ce que la coupe soit pleine, qu'elle déborde. Hasta que la luna llore, hasta que el sol se ría, hasta que el amor se vista con su traje de flores, al son del ruiseñor y de la carcajada del salto, hasta que el río desaparezca para renacer como una fiera por las calles asfaltadas, jusqu'à ce que la coupe soit pleine. La vie est un poème que l'on écrit soi-même, une stratégie de l'infini, de l'infiniment petit, du détail, de l'invisible, un sentiment de victoire sur le temps, sur les aléas, une gorgée d'eau fraîche, un bain de pied dans un torrent, une suite de ricochets d'une rive à l'autre, la vie est un poème que l'on écrit soi-même, une fleur d'ortie, un roncier, une algue envahissante, avec laquelle il faudra toujours compter, sans jamais l'usurper, la vie est un poème que l'on écrit soi-même. Que la vie soit l'œuvre, qu'elle sonne comme un quatrain, qu'elle rime comme un alexandrin, qu'elle joue avec les césures, les ellipses, les barbarismes, qu'elle oublie le cadre, la forme, ici et maintenant. Que la vie soit l'œuvre avec ses larmes, avec son sang, avec ses éclats de voix, avec ses éclats de rire, ses regards complices, ses surprises, ses emprises, ses chocs, ses amours, ses naissances, ses décès, ses excès, ses silences, ses astringences, ses intransigeances, ses fausses joies, ses vraies peurs. Un poème qui s'écrit sans crayon, sans dictionnaire de rimes, sans référence, sans complaisance. Un poème qui s'écrit d'un seul cri. Parce que le temps nous est compté, parce que le temps nous est compté, parce que l'art se doit d'être un miroir tourné vers le monde, parce qu'il doit porter l'horizon et ouvrir des brèches dans le ciel, parce que ce ne peut être qu'aujourd'hui, parce que derrière les mots, derrière les voix, derrière le bruit, l'envie de vivre est grande, immense, et que notre soif ne sera jamais assouvie. Inoubliable, mon inoubliable,
notre inoubliable. Des heures partagées, coincées sous les ongles du temps.